Йӧскалык лыдӟиськоннилэн нимлыко сайтэзлэн валтӥсь бамаз ик гуртын пукисьёслы укно дасямын, отын ваньмыз огъямын. Каталоги, значит, кин мылкыд карисьёс каталоге пырыны быгатозы. Йӧскалык библиотекаын пусъё: электрон лыдӟиськонние толэзьлы быдэ 5000 пала кулэяськисьёс пырало. Отын та дырлы 42 000-лэсь ятыр Удмуртиен герӟаськем книгаос, газет-журналъёс но нима статьяос люкамын. Та электрон лыдӟиськонни огазея история, кылъя, литература институтлэсь, Сарапулысь, Глазкарысь но Ижысь Некрасовлэсь нимзэ нуллӥсь библиотекаосты. Та бордын ужало на мукетъёсыз ӵектосъёс но. Дышетскисьёслы-а, яке кыӵе ке эскерон уж нуисьёслы тунсыко луоз мукет ужмы. Со, ӟуч кылын вераса, виртуальная справочная служба. Татчы вазиськыны быгатэ котькуд адями, котькыӵе юанэн. Милям ужасьёсмы пыр-поч валэктон сётыны быгатозы, но озьы ик ӵектозы на ватсам литература кулэ темая. Нимысьтыз саклык татын висъяло сукыр лыдӟисьёслы но. Соос но дорысьтызы пототэк книга бырйыны быгато. Глава первая. Когда идёшь в магазин за новой кружечкой, то непременно увидишь сумку своей мечты. В этой библиотеке представлено очень много разнообразных книг, около 67 жанров. Всего в книге 55 тысяч книг, которые читают профессиональные дикторы, и наши читатели могут слушать фрагменты аудиозаписей, чтобы ознакомиться, нравится им диктор или нет. Кызьы аудиокнигаез тифлофлешплеерын яке телефонын кылзоно, библиотекаын ужасьёс валэктозы телефон пыр яке юанъёсты кельтыны луэ мерлыко сайтъёсын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».